2020 жыл 28 февраль күнгө 5-күн жума. Алай жергесиндеги ургаачы жана эркек тайлардын баасын билип беребиз сиздерге. Тайды канча деп атасыз? 25. Экөө бирдей элеби? 35. Эркек ургаачыбы? Эркек наркысы ургач. Эркек тай экен, баасы 25 000 сом. Наркысы 30 000 сом дейт, ол эркекпи? 30 000 сом дейт, бул ургач тай экен бул. 30 000 сомдук ургаачы тай. Тайдын акчасы канча экен ака? Акчасы канча? 26 000 сом. Эркек ургачыбы? Ургач тай экен, баасы 26 000 сом дейт. 26 000 сомдук тай ургачы. Ака тайдын акчасы канча экен? 33 000 сом. Ургач эркекпи? Ургач тай экен, 33 000 сом баасы. Кандай була керек? Анасы жакшыбы? Билесизби? Базар кандай бүгүн? Базар нормально. Орто базар. Күндөгү караганда. Өткөнгө караганда өткөндөгүдөй эле бүгүн базар. Анан неме боз бейлер көтөрүлүп кетти аябай. 100га чыгып кетти. 105 болуп атат. Тайларчы тайлар. Тайлар өткөндөгүдөй эле 28-25. Этине жараша болот. Рахмат. Ака тайды канча деп атасыз? Эркек ургачыбы? 30. Ургач тай экен. 30 000 сом. Кәмі бар дейт ургач тай. Эни чыгарасың. О, бейнам чыгарыш тартып. Айсыл. Анча деп атасыз буну? 75 000 сом деп атам дейт. Канчаны тууган, жашы канча? 8'de туган. 8'de тууган дейт, кәмі бар дейт. Номеріңізді айтып коюң. 755 1750 бул. Шуга чалсаңыздар, шу бенин неге аса болот экен? Жоош элеби саганга? Egasi berin egasi sensin boldu бүттү. Байталдардын акчасы канча экен? Акчасы. Мына эркек тайдын акчасы канча экен? Акчасы канча экен? 26 000 сом дейт эркек тай. Акчасы 26 000 сом. Сemiz тайды тартчы. Канча экен бул? 32. 32 000 сом дейт эркек ургачыбы? Эркек тай экен, баасы 32 000 сом. Жем жеп аткан семиз тай экен. Кәмі болот дейт. Telefonga çıkarım. Geçme telefondan böyle söz geldi. Ayın interview koysam. Aka sizdiki kança tay? Kança? 25 000 сом. Erkek burgaçı? Erkek tay bağısı 25 000 сом. Değil mi? Beş kere sabır oldu. Ya buna kaç çekin? Kança akçası kança ekan, qanday? Akçası kança?
32 bin. Urgaç. 32 ming so'm. Urg'ochi tay ekan. Erkekler 30 bin. Bahası 32 ming so'm. Hem var. Narxlar erkek mi? Odan oldu вообще yok. Qancha ekan krasavchigingizning naqchasi? Krasavчик 29 bin. Erkek urg'ochi? Erkek 100 var. 29 ming so'm. Roşan Garay. Erkek tay. O işe kağıt payı sattın da bu. Ya apart cevap vermediniz ki. Aqchasi 28 ming so'm. Aka tayt naqchasi qancha ekan? Erkek urg'ochi? Erkek. 30 ming so'm. Erkek tay ekan. 30 ming so'mlik erkek tay. Sizniki qancha aka tayingiz? 30 vakası. Urg'ochi erkek. 30 ming so'm erkek tay ekan buldagi. Otuz ming so'mlik erkek tay. Aka turpoq qancha oldi? Qancha aqchasi? 40 ming so'm deydi. Buni jashi 1,5 jasharmi? Şunatı görçü. Qancha 1 jasharmi? Yok. Şunatı görçü. Pishmil. $150 iken o'zi borib kelish uchun $350 iken $500 bergan biz. Qancha? $350 ekan. Aqchasi qancha ekan buni? Erkek urg'ochimi? 30 ming so'm. Kami bor deydi erkek tay. Narxisicha? Erkek aldın 30. Aldı erkek 30 ming so'm. Kendi oldu. Ne oldunuz tay satmış. Tay naqshasini aytib qo'ychi. Attın basını bilsek bulau qancha ekan? 100 ming so'm bu. Attın bası 100 ming so'm deydi. Jashi qancha? Jazg'a ekasi bası 100 ming so'm. Ulaqa chavlav? Ulaqa chavllar keyin yuritilayotganda. Attın bası qancha ekan? 150 ming so'm. Jashi qancha? 150 ming so'm. Jashi ekasi. Aqchasi 150 ming so'm. Ukam atın bası qancha? 250 ming so'm. Jashi qanchada? 4 tasi yot ekan, bası 250 ming so'm. Ulaqa chavlav? Turpoq ulaq, taka ulaq. Ketaveradi. Biter ver koy. Chini aravan talqalaydi. Nomerini aytib qo'y. Atın bası qancha ukam? Atın bası qancha aqchasi? Jashi qanchada? 90 ming so'm. Kam bordi, jazg'a ekasi ekan. Ulaqa chavlav bu? Chavlbay. Ulaqa chavlat ekan. Taka ulaq, turpoq ulaq. Attın bası qancha ukam? 60 ming so'm attın bası. Jashi qanchada? Jazg'a jangasi. Bası 60 ming so'm. Attın bası qancha ekan?
130 ming so'm. Jashi qanchada? Jashi ekazı ekan. Akçası 130 ming so'm. Ulaqa çavlağı çavulbayı. Çavlağı. Ulaqa çavlat deydi. Alaydağı attım bağları. Ya akçası kaç ekan şunun? 86'a berbeyler. Jaşı kaç ekan? Cama fiyecek kapıyor. 86 ming so'm qo'y berib aytadi ekan mana ulatda. Toshqo'rda. Toshqo'rg'onning ati. Jangasi ekasi o'xshaydi jazg'a. Yürüyende ma. Yürüyen derece yürüge koyduk. Uyurga da qo'yilgan ekan. At sizderdiki-mi? Qancha olib tursiz? 70 ming so'mga olib tur, nima bo'ladi? Qo'laydin bozorini bo'g'ib shunday bo'lib o'tadi tuganlar. Var mı?